Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha syi'ta sahla. Allahumma la khaira illa khairuk wa la tayra illa tayruk wa la ilaha ghairuk. Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'us sayyiati illa anta wa la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu multabisan 'alaina fanadil. Allahumma ja'alna mimman yastami'ul qawla fayattabi'ul hasanah fa innaka waliyun dzalika wal qadiru 'alaih. Kaum muslimin yang semoga dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas kitab tauhid yang dikarang oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu taala, yang mana beliau salah seorang ulama yang terkenal dan yang dikenal dengan karya-karya ilmiah beliau yang berkaitan tentang masalah akidah. Beliau dilahirkan di kota Uyainah pada tahun 1115 Hijriah, dan ayah beliau seorang alim ulama, alim kabir. Begitu juga kakek beliau salah seorang ulama juga di zamannya, dan beliau tumbuh di rumah yang perhatian dengan ilmu. Beliau hafal Al-Quranul Karim sebelum balik, yaitu umur 10 tahun. Begitu juga beliau mempelajari ilmu fikih dan mendapatkan bagian yang banyak dalam masalah ilmu fikih. Kemudian beliau terkenal dengan kuatnya hafalan beliau. Kemudian beliau juga banyak mentelaah kitab-kitab tafsir dan hadis, dan begitu juga beliau bersungguh-sungguh di dalam menuntut ilmu siang dan malam. Bahkan beliau menghafal matan-matan ilmu di dalam bidang-bidang yang banyak. Dengan berbagai macam bidang-bidang ilmu, beliau menghafal matan-matan tersebut. Kemudian beliau juga melakukan rihlah di dalam menuntut ilmu ke kota Mekah dan Madinah, dan beliau membaca kitab kepada ulama Madinah. Di antaranya adalah Al-Alamah Syekh Abdullah bin Ibrahim An-Najdi Al-Madani, dan beliau menulis banyak kitab-kitab. Di antaranya adalah kitab Tauhid yang akan kita bahas. Kemudian juga kitab Kashfu Syubhat, Al-Usul Salasah, kemudian Nawaqidul Islam, begitu juga Masailul Jahiliyah, Mukhtasar Zadil Ma'ad, Al-Qawaidul Arba', kemudian Al-Kabair, dan banyak, dan kitab-kitab yang lain. Kemudian beliau meninggal dunia pada tahun 1206 Hijriah, yang mana beliau umurnya sekitar 91 tahun. Kaum muslimin yang semoga dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di antara karya ilmiah yang beliau tulis adalah kitab Tauhid. Yang mana kitab Tauhid ini kitab yang membahas tentang masalah akidah, yang mana pengaruh dari dakwah beliau ini sampai ke seluruh penjuru dunia, timur dan barat, selatan dan utara. Dan fokus dakwah beliau adalah masalah-masalah akidah.
sebagaimana Nabi SAW ya mendakwahkan agama ini dengan memulai dengan masalah-masalah akidah. Dan kitab tauhid yang beliau tulis ini kitab yang agung ya, yang memiliki banyak faedah-faedah, yang mana para ulama bersepakat bahwasanya lam yusanni fil Islam fi mawdi'ihi, yang mana belum pernah dikarang di dalam Islam berkaitan tema akidah ini semisal kitab yang beliau tulis. Belum ada yang menyamai ya, kitab yang beliau tulis. Belum ada ulama yang menulis kitab masalah akidah yang menyamai apa yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Dan kitab beliau ini merupakan kitab yang tiada duanya ya. Wahidun faridun fi babihi, di dalam bab masalah akidah. Dan beliau menulis kitab ini, fokus beliau pada masalah-masalah tauhid ibadah. Fokus beliau dalam masalah tauhid ibadah dan apa yang bertentangan dengan tauhid. Wa ma yudadu dzalika tauhid, imma min aslihi wa imma yudadu kamalahu. Baik hal-hal yang bertentangan dengan tauhid, baik hal itu bisa menghilangkan pokok akidah seseorang atau bisa mengurangi kesempurnaan tauhid. Jadi beliau jelaskan di dalam kitab beliau ini tentang hal-hal yang bertentangan dengan tauhid. Karena tidak mungkin seseorang ketika menjelaskan masalah tauhid kemudian tidak menjelaskan lawan-lawan dari tauhid. Bahkan di antara kesempurnaan iman seseorang atau sahnya keimanan seseorang apabila dia mentauhidkan Allah SWT, kemudian dia harus meninggalkan hal-hal yang bertentangan dengan tauhid, ya, kesyirikan dan kekufuran. Famtazal kitabu, maka kitab yang beliau tulis ini memiliki keistimewaan di dalam masalah bab-bab tauhid ibadah secara rinci. Ya, beliau menjelaskan di dalam kitab beliau ini bab-bab masalah akidah uluhiyah secara rinci dan disertai dengan dalil-dalilnya. Ya, bukan asal menulis, tapi beliau menjelaskan tentang dalil-dalilnya pada setiap bab-babnya. Kemudian dengan sebab inilah ya, dengan sebab dalil-dalil yang beliau bawakan, kemudian bab-bab yang beliau tulis berdasarkan dengan dalil-dalil tersebut, maka belum ada ulama yang mendahului beliau. Oleh karena itu kebutuhan kita sebagai penuntut ilmu untuk mengetahui makna-makna yang terkandung di dalamnya. Dan hal ini kebutuhan yang mendesak. Ya, kebutuhan kita yang mendesak adalah mengetahui hak-hak Allah Subhanahu wa taala, yaitu mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala sesuai apa yang terkandung di dalam ayat-ayat dan hadis-hadis dan faedah-faedahnya. Kemudian di antara sebagian para ulama ada yang menyerupakan kitab beliau ini, kitab tauhid ini bagian dari kitab Sahih Bukhari. Di antara sebagian ulama ada yang mengatakan bahwasanya di antara kitab yang beliau tulis ini, kitab tauhid ini, di antara bagian dari kitab Sahih Bukhari. Dan hal itu dikarenakan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab merangkai atau menyusun kitab beliau ini dengan susunannya Imam Bukhari, mengambil
metode dari kitab Sahih Bukhari, yang mana beliau membuat judul kemudian membawakan dalil-dalil dari Al-Quran dan Sunnah sesuai dengan bab-babnya. Dan hadis menunjukkan atas bab tersebut. Ayat menunjukkan akan bab yang ada di dalam kitab tersebut. Kemudian beliau juga membawakan perkataan ahli ilmu dari kalangan sahabat Nabi, kemudian tabi'in, kemudian imam-imam Islam, imam-imam ahlu sunnah. Oleh karena itu beliau mengikuti metodenya Imam Bukhari di dalam menyebutkan, membawakan perkataan-perkataan ahli ilmu di dalam menjelaskan makna-makna ayat dan hadis. Wa hadzal kitab sannafahu Imam Da'wah ibtida'an fil Basrah lamma rahala ilaiha. Dan kitab tauhid ini beliau menulis, mengarang kitab tersebut awal mulanya di kota Basrah. Di kota Basrah ketika beliau mau rihlah ya, menuju kota Basrah. Di antara hal yang mendorong beliau untuk mengarang kitab ini dikarenakan beliau melihat tersebarnya kesyirikan dan dikarenakan hilangnya pemahaman berkaitan tentang tauhid yang benar. Manusia banyak melakukan kesyirikan, kemudian tidak memahami tauhid yang benar di sebagian kaum muslimin. Dan apa yang beliau lihat di sisi mereka dari perbuatan-perbuatan syirik, baik syirik besar maupun syirik kecil atau syirik yang tersembunyi, maka beliau memulai menulis kitab di kota Basrah dengan alasan ini. Beliau menjelaskan dalil-dalil terhadap masalah-masalah tersebut. Kemudian murid beliau dan cucu beliau Syekh Imam Abdurrahman bin Hasan rahimahullah menyebutkan hal itu dalam kitab Al-Maqamat. Jadi inilah diantara alasan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab menulis, mengarang kitab Tauhid. Kemudian ketika Syekh datang ke kota Najd, beliau menyusun kitab beliau dan menyempurnakannya. Ya, menyempurnakan kitab tersebut. Oleh karena itu kitab beliau terfokus untuk mendakwahkan tauhid yang benar. Dan beliau menjelaskan di dalamnya tentang pokok-pokok tauhid. Dan beliau juga menjelaskan tentang makna-maknanya dan menjelaskan juga apa yang bertentangan dengan tauhid. Dan beliau juga menjelaskan tentang hal-hal yang bertentangan dengan tauhid secara satu-satu, ya, dijelaskan secara terperinci, kemudian dijelaskan dengan menyebutkan contoh-contoh dari perbuatan-perbuatan syirik berkaitan tentang tauhid uluhiyah. Kaum muslimin yang semoga dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dan beliau juga menjelaskan tentang syirik besar dan syirik kecil dan bentuk-bentuknya dan hal-hal yang bisa mengantarkan kepada perbuatan syirik. Dan beliau juga menjelaskan tentang hal-hal yang bisa menjaga tauhid dan wasilah-wasilah untuk menjaga tauhid. Dan beliau juga menjelaskan tentang macam-macam tauhid rububiyah di dalam kitab tauhid. Dan kitab tauhid ini kitab yang memiliki manfaat yang besar, azimun naf'i, memiliki manfaat yang besar. Beliau perhatian dengan kitab
tauhid ini, oleh karena itu hendaklah kita memiliki perhatian ya untuk membacanya, untuk menghafal ayat-ayatnya, hadis-hadisnya, dan merenunginya, karena seorang muslim sangat membutuhkan terhadap penjelasan-penjelasan tauhid untuk supaya beramal di atas tauhid, dan supaya menyampaikan apa yang ada di dalamnya dari ilmu-ilmu agama ini ya kepada manusia, baik di rumah, di masjid, atau di tempat tinggalnya, atau di lingkungannya. Dan barang siapa yang dia memahami kitab tauhid ini, faqad fahima aktsara masail tauhidil ibadah, maka dia telah memahami banyak masalah-masalah tauhid ibadah. Ya, kalau dia mau mempelajari kitab tauhid yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, maka dia akan memahami masalah-masalah tauhid ibadah. Bal yakunu qad fahima julla masailihi wa aglabaha. Dan bahkan dia akan memahami mayoritas masalah-masalah tauhid, kebanyakan masalah-masalah tauhid, dan ya mayoritasnya dia akan paham tentang masalah tauhid kalau dia mau membaca kitab yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Dan beliau ketika menulis kitab tersebut bukan didasari dengan pemikiran beliau, bukan didasari dengan persepsi beliau, bukan. Karena beliau menulis kitab tersebut, ketika menulis judul kitabnya, kemudian beliau langsung membawakan dalil-dalil dari Al-Quran dan Sunnah yang menunjukkan akan tema yang beliau bahas di dalam kitab tersebut.